To, nanglitum media aphan chorolo pini apor kevang, lasi nelitum ladak pini 26 nong Duarbagori APHLC committee pen itum Duarbagori Mondol Committee atum aphan lam kevoidunji thethini do, kenangsot do, kopi pulo ma pulote latum lake rat manghudeji. Lasi alanglitum BJP Mondol Committee atum a president keningje. Alanglitum Karbi Anglong along chingthurpiklo, lapen ke Hemprek setame sesongbom pusi alanglitum ningje. Setame labang ke rat thekpho. Alanglitum keningje alam ahok ma ahok hema pu abang ke. Pini Karbi Anglong along chingthurpik pulote tovar kave ajoine monit atum thiji ma? Lahai alangtum mathatha. Lapen ke school kave ajoine monit atum thi nangji ma? Chetherak re ma alangtum keningje ke lake. Lapen pini tovar avepin puke atok ano. Alanglitum abang ke ladak nahok damde, Karbi Anglong chiphuri damde pusi tovar kave, lang kave, dolong kave, medical kave, school kave thekdam longledetlo. Seta kopi pulo pulote alanglitum ke tangka si richot ke. Tangka langchot pulo. Setame nelitum APHLC atum ke kali. Atok ano ha Karbi Anglong East district longlet pen setame candidate atum lele pin ajo anta nelitum ke pali japlo, keng pen damjaplo, arjudam, arlulaplo, inglong arlok anta damjaplo. Laso pusi APHLC atum aphan nangjongnon si joikelo. Ahok pen ke alanglitum thekdam longle Karbi Anglong atok ano. Ko-ansi pini Karbi atum keduk kesung ma chechini damde. Non BJP along keklem atum. Lasi alanglitum ke chingthurpik pusi pupo. Pen Hemprek setame BJP atum si vanji pu. Kopi apot van thekthedetlo ante. Pini central along ta BJP lo. State along ta BJP lo. District, Autonomous Council along ta BJP lo. Alangtum Hemprek kehang nangji atum kalilo. Alangtum Hemprek kepiji atumlo. BJP atum ke. Setame non kopi apot van thekthedetlo Karbi Anglong aphan. Alanglitum ke non abang Hemprek kehang slogan mata chepavir thuelo. Bande Mataram tangho, Bharat Mata Ki Jai pu tangho, lahai si hangnon ronglo. Lasi pini je Karbi Anglong aphan ko-an lone BJP atum nangkelang un-e, lahai abang ke Karbi Anglong aphan ko-an lone, Karbi akhei aphan, ilitum aphan nangpavirdetji aphan keklem a government atum aphansi non BJP atum chorodunbomlang. Bisar alam non KAA. KAA ta BJP along non BJP keklem atum penang an leader atum bujijedetlo. Hala rong aso atum abang bujithu ta. Pini Duarbagori a mondol atum ta chininedetlo. A president atum ta. KAA pute kopilo. Non 1 crore 70 lakhs dak Indian citizenship nang-endunji. Laso KAA implement det pen. Setame laso KAA implement det pen ladak kevangji atum, kimi-o atum ma. Bangladesh pensi vangji, Pakistan, Afghanistan pensi vangji. Halahai atum, dak Karbi Anglong si mo nangsengji, lapen NC Hills, Karbi Anglong, Bodoland si nangsengji. Tribal area si lahai monit atum aphan nangpekji nangpadoji. Lasi kedamtang setame Karbi Anglong, West Karbi Anglong along ke je la Bangladesh pen kevang atum aphan dimklong kipi nangji aphan singoi puta media along ta klanglo. Ante Duarbagori a mondol atum pi apot lahai media langle ma. Arjudun longledet ma. Lapen ke lahai amonit atum kevang lote ilitum Karbi Anglong ke nangthidetji. Athema lahai atum ke bang business ta kethektang, pen bang ke kheti ta kethektang, lapen lahai amonit atum ke bang kanghu, kanghi pen danglo. Ame kelangno, ano kelangno, pirthe me hingno akam klemrup atum, halatum ako thekjap atum. Lasi halahai amonit atum vang lote itum Karbi Anglong aphan mesenji ma ante. La non mondol committee atum, Duarbagori mondol committee atum chinidunde. La KAA implement aputhak setame. Lapen UCC. Non ke mamuli se karkli along setame police nangtoidunji nangpalangdunji pulo. Lapen ke hala hobha kedo ahut setame permission hang nangji. Christmas kepatiji aphan ta permission DC pen, as a magistrate pen permission hang nangji pu. Ante lahai ke ante dhorom pen nangpathu kali ma ante. Kedamtang Ram Mandir kangpu ta, Ram kehingno thang akam ta klemkle setame RSS atum kopilo keklem ke, je girja hem bithe setame flag tar damthe. Labang ante RSS atum keklem mesen pulo ma ante. Lapen nanglitum BJP atum langtha Mona Chauhan asonson nanglitum aphan nangkipu ingthok seset Tuliram Ronghang aphan. Setame nangtum BJP atum kopilo ante lamvoi chopidun thekthedet ke chopidun thekthe. Lapen ke non social media along kedamtang setame alangtum si kepost paphrang. Je nelitum asar pen Rita Kramsapi aphan kacharbak tan. Setame nelitum thangta pupe, nelitum APHLC atum kechibong ining hanghe, ingsamjin pen lahai ke social media along kedobompo pusi nelitum matha. Ebon setame non thu Amarsing Tisso aphan, hala Dimasapi aphan parbak tan apot. apor kepabamtan apot ke nelitum APHLC IT cell atum aphan kepanep chek jail pabeng se. Ante la kechokche komatlo ante BJP atum kalima. Alanglitum la-ansi kethek rep te Munna Chauhan aphan ta alanglitum pai-arrest damtha. Lasonsi kebeng rep te ante, kopilo Amit Shah aphan ta, lapen ke Sonia Gandhi aphan ta, lapen ke Narendra Modi aphan sitame sari kepai-i, jangja pai-i lok ta bonai piklo. Ante lahai social media atum aphan arrest ma te arrest re. Lasi arni sitame Karbi Anglong DC ke ingnek set pu anlo. Je nangtum lapu lapu anta case kechipi pusi nangkangnekdun pu anta dola. Lasi Karbi akhei atum chitherak re ma. La komatlo pu keklem pote lake BJP leader atumsi kepa-arrest dam. Netum APHLC atum IT cell atum aphan. Lasi non lahai keklem kedam sitame kechok kechokche komatlo pote lake BJP atumsi non langdun tarliplo pote BJP atum alongsi dola. Pini netum APHLC atum aphan sitame nangpakidnap Kursing Timung aphan ta komatlo pote, bidi langno keklem matlo pote, lata BJP atum. Lasi dak Duar Bagori asor sitame kemanghudun. Pini Tuliram kopima kethan, pini Tuliram nong-e nangsom helo Duar Bagori along sitame. Alanglitum lahai thekdun longledet ma. CPDM tike atovar sitame bonaipo pu, pini aphong aphonglo. Bonailo ma bonaine. Lasi dak mission adolong sena Oritom Kim ni pu krim la kim ke. Kaziranga along sitame hala Eklavya school ta patangji pu pini anta alam lum chethan thedetlo. CPDM tike hala pilo SOPD atovar. Lake Richard Tokbi pen num mumin si keningjelo, lake barikha, non ke barikha lang nungkreng kevanglo tike patangdetpo, pini anta patangte. Lapen ke haladak Kohora lo, Kajir Ronghangpi o guest house sitame pini arni anta bonai damde. Lapen ke Panjan along sitame Terapung atovar aphrang ta nong-e somlo sitame lata bonaine. Lapen ke non sitame arnisi mumin kipu kang, chudu mumin kipu kang ke 196 crore pulo. Sitame atumi kechethan thu abang ke kopilo 300 crore pusi dak Duar Bagori Mondol president atum abang ke ako lam kepabatdun thu. Je Terapung atovar bonaiji aphan pu. Lasi lahai abang ke Karbi arat atum aphan palu nangne. Alanglitum la ration card tangho, ICDS atum aphan, lapen ke la self help group atum aphan kepamanghu lok pen ke politics pathu nangne. Pini lo election aphrang aphrang la thengpi ke apoisa piji buchoi pi thekthedetlo non ta. Lahai ke kepalu kali ma. Lasi neli di jasemet kejong damji abang ke nanglitum Duar Bagori non keklem bom atum tame, nanglitum keklem thek pute, nanglitum klem pame non klem thekthe pute, bang keklem thek atum aphan apor pidun tha, pasiksak dun nangne, chisorsor nangne. Je keklem kedam atum ladak, J.I. Kathar aphan konatsi lutchoklo pu. Ante nanglitum ASDC si do halaso ahut. ASDC ningkan 15 sitame nangtum ASDC alongsi dolo, pilo ante Hemprek van theklo ma. Laso aphi nanglitum Congress lurup. Congress lurup pen ako non BJP ludun rup. Nanglitum lapu amoi kanglum aling si damji pu ya tong nangtum matha ma. Duar Bagori ali la pilo mondol president ta. Amoi kanglum aling si dunji pute dunoi. Sitame netum aphan nangsorsar je kam. Halaso abang ke APHLC leader konatlo pute, halaso ke alang DC akam si klembom la. Sitame nangtum ASDC ningkan 15 keklem kedam, nanglitum hala rong aso aphan kechok ketheng, avi aphik kepabu. Nelitum aphan, nelitum mata, nelitum aphan ta kephotanglo. Nanglitum laso apot nangchiri phan tha ante, nelitum tangka kekhoror pon ta. Keklem kedam mesen ma nangtum halaso ahut. Moidar fishery ketho dam. A-ok kevan, chingnek zat bang hidi kebai. Therak re ma nangtum. Halaso ahut bi ASDC kedo ahut. Hemprek vanlo mate, Hemprek amen masi kepathipo. Daising Terang aphan ta Hemprek amen masi kepathipo. Konatlo ante non dokok. Nangtum Hemprek konat kevan konatlo ante. Duar Bagori Mondol Committee atum chechinine ma ante la. Hemprek ajoine si Rongbongkhat sitame hala Mohen Ingti asarbura atum ke apok chor phlut phlut lo ante. Ante kopi pulo ante nanglitum non klem thekthedet ke. Non ambulance van, ambulance non ha bagan si marthu dampo. Ante dak ambulance konatlo ante non. Nanglitum hang theklo ma ante ambulance ta. Nanglitum chingthurpik pu he. Lasi nanglitum la netum aphan nangjong dore nangne. Nelitum keklem thekji ne thekthe ne apor nangpali si nang pen netum nang aphan nangpahai ta. Nelitum haidet pen jongsi ningkan isi hini pen sitame dak netum thang paklang thekthedet pute labang ke nangpudun nang. Lasi neli nanglitum aphan choningrilo, nanglitum keklem kedam sitame nangthekdun long-etlo, kechok kechok chini atum nangchinidun pame, rat nangchini pen rat nangchinidun pame. Lasi nanglitum jonghe le pachorai sitame tangka pen ajoine abang ke nanglitum rong aso aphan palu dam ri non. aning hang aling pajok na, lapen ke nelitum sitame tangka maha pen bebe. Nanglitum jongsi khei aphan kachesong binong, lapen ke Hemprek aphan kachesong binong pote nanglitum sitame nelitum along nangcherapdun ke kenangsot. Lasi Duarbagori Mondol Committee atum nangpachinilo, nanglitum sitame jate jan rat aphan palu nangne, nelitum ahokpet kachesong kalima kalang ma ke nelitum si chinilo. Pen re-election alam, re-election alam nelitum non ta court along ke proceed bo. Sitame nelitum tangka kave ajoine, pen laso tangka kerung pusitame nelitum aphan nongnam nangpilo. Sitame nelitum along tangka ko-ansi kelong ma sitame nelitum alongsi dolo. Pini nelitum ladak pen Guwahati kedamji aphan sitame laso kechirung atangka ke dor-i la tan ongte. Kopi pulo mate nelitum ukil aphan pinai nelitum do, lapen kedam kevang do, nelitum ko-anlo kerung. Pen non nangningjedun atum sitame ko-anlo tangka nangpidun. Nanglitum nangchepaklang tha. Je poisa nangpidun la-an la-an dolo nelitum ta pu. Ba rong aso atum sitame nangtum laso aphrang vang tha. Approve vang tha, ko-ansi nelitum ke collection lo. Area sa constituency tin pen nelitum ko-ansi ke collection ma. Ko-ansi kelong ma. Rung sitame nelitum ke laso poisa sitame cash si lagi bomlo. Nelitum alakh pidam te nangtum BJP atum crore pidampo. Laso poisa cash abang ke pending bomlo, lapen ke hadak non sitame a case soli bomlo. Labang ke manghuna pen nelitum MP le kailo te laso case abang ke nelitum abang ke ako laso case abang ke nelitum chipai vekji, ako nelitum ke re-election ta pado vekji. Lasi re-election alam sitame manghu nangne, sitame hala nangsoidun bok bak atum sitame tangka hiki si nangpajirdun lokpo ke ave. Sitame lake nongnam nangjirdun chok. Nelitum si chechinilo. Tangka ko-an long ma ke. Lasi lahai re-election alam sitame lahenlo, nelitum court along proceed bomlo, claim bomlo. Lasi duhu si ke nelitum lahai sitame approve sitame paklanglo. Case ke charge po sitame. Lasi neli pachini dam lahenlo, neli si jo kethan damji ta la avelo, lapen kenai dolang pute mo nelitum nangpachechinilo, sitame la re-election alam ta, lapen development pu BJP atum development keklem abang ke lake angho pen ningje bomlo, lapen nong-e ta sombiklo, sitame akam abang kalidetlo. Lasi kechingthur pu ke lake konane sang ilin pilo, nane self help group atum aphan pine 506 pilo, lapen Orunodoi 1200 toka pilok, lale chingthur kali, lake hem ri chikim nang, ipiso iso pen cholin nang, lapen ke hem ri chikim nang pu development kali lake. Lasi ilitum chini nai, Karbi Anglong arat la-an si ningje chalo, kardom.